Komo presidente di Komishon di Famia i Adulto Mayor den Komishon Fiho di Parlamento, mi ke anunsiá públikamente ku e komishonnan, e rondanan, a ser finalisá siman pasá, huntu ku e grupo di mamanan preokupá. Asina nos a logra di hasi ful e maatschappelijke consultatieronde huntu ku diferente instansianan, gruponan, organisashonnan den nos komunidat. Unda ku nos a haña informashon hopi valioso komo parlamentario desde di e komishon aki i tambe otro parlamentarionan ku a join durante diferente komishonnan ku a ser poni. E gruponan aki sigur a duna tremendo informashon riba e topiko aki di e lei di inisiativa di matrimonio di mesmo sekso. Asina ku tur parlamentario por a haña informashon, hopi informashon, pa mi bisa ku tabata nobo pa nos, i tambe e parlamentarionan por a hasi nan pregunta pa asina ta mas klaro ki e desishon, ki nan pensamentu ta riba e lei aki. Mi ta o e siman ku ta bin aki komo komishon huntu nos lo po nos lo bai pone e e nos lo por vastleggen di e komishonnan di e reunionnan aki nos lo hasi esaki huntu komo komishon danki na griffier sigur di nos komishon di famia i adulto mayor ku a yuda hopi bon pa asina por organisá tambe e reunionnan ku tabata tene i asina na un manera hopi nèchi nos por finalisá e rondanan i tambe pa asina nos por entregá un verslag na presidente di parlamento pa asina por demostrá tambe ku e proseso a bai unu bon, a kana mané ku e mester a bai i asina ta duna un bon bista i tambe vooral pa mira e magnitut di e Lei aki di inisiativa, e impakto ku e lo tin pa nos komunidat, ta importante pa entregá e dokumento aki.